Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv 40. Nawrmi hawr-eu Lurtaq. Lurtaq sanqbof deuvma 1. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-eu lafkhoer, Aqlirmaqlaer laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq nymrdanq-aq, Nawrmi laer kur-awr, zaqyo nyiq ghaq jawr-eu Maqhaqloq hawr-eu Cirlanq laer kur-eu mae. Khoerngae, Yurdav mirkhanq-anr maef-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mirnae, Aqlirmaqlaer aqyawf-euq nymrjir sheuq-awr, Mawrbav mirkhanq-anr pawrjawr-ir-euq mae. Khoergar, 10 khof jawr byanlaf ngae, Aqlirmaqlaer shir-euq mae. Tiqkhaeq ghae nar, Maqhaqloq hawr-eu Cirlanq nyiq gha luf Mawrbav ma-anr sheuq-euq mae. Aqyawfnyaf-euq tsawrmyanr-aq, Orpar hawr-eu Lurtaq laer kur-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, Maqhaqloq hawr-eu Cirlanq khawf shir-euq mirnae, Orpar, Lurtaq hawr-eu Nawrmi taef-aer dzerlar-euq mae. Yurdav mirkhanq-anr dzaqdzaq dawrdawr javlar-euq garkawv, Nawrmi yagaq-awr, Yurdav mirkhanq-anr ghofler-eu laer ghae-eu mae. Khoerngae, Nawrmi Orpar hawr-eu Lurtaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq aqma aqda jawr-eu gar ghof-ir-awr, cawq shar baw-awr, laqkhaq caertavni nawmaf-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer ghofjawr-ir-awq. Ardanqbae ngae-aq, nyiq ghaq luf Nawrmi-anr cantae laf ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, Nawrmi aqyawfnyaf-anr ghof-ir-awq laer paraer naeq ngae, Orpar Nawrmi-anr maeqshaw shaw-awr nae aqyawf-euq tsawrjeuq jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Aerkhawf, Lurtaq Nawrmi-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, nawr khar ir gar ir-awr, nawr kharjawr-eu gar jawr ma. Nawq-euq tsawrjeuq ngaq-euq tsawrjeuq pyeuflar-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeuflar luf-ur. Nawr khar shir-eu gar shir ma. Shir-eu jeq maqngeur nar, ngar nawq-anr nae maqghawq-ir. Nawrmi Lurtaq nuima teunav nav-aer tsaev-eu gar yamawr ngae, aqyawf-euq maeqnan bi cantae laf-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, aqyawfnyaf Yurdav mirtsaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghofkeuv lar-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq. Lurtaq aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq aqma-anr gaq-eu khoer-aq, aqdir aqmar gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Dawqdaq deuvma 20 deuvzaq 6 aer-eu, Tsawrhaq myaqni-aq, yawqha yawmuiq ma laer taef-aer aer-eu mae. Aerkhawf, sarjax zif-eu tsawrhaq-anr aqsurghaq povmawr nya-eu.